Tej daim loj loj xwb. Ntawm Zoov, ntawm Yij. Peb ua peb tas no. Tuaj txog ntawm Siv nkawd tsev lawm os. Ntawm Siv tab tom txhoov nas xyaw kuv lub txiv tsawb poj tshiab na. Tus Maiv Lauj nrog tuaj peb tshiab tshaj los. Tus Maiv Lauj nyob Fab Kis. Koj tus dab pov. Dab pov thiab nyab nkawd. Nws tias kom tuaj txog thaij. Neb niam ua thaij thaij tham tham foob tas los. Thaum wb ntov pob tsawb ces nws twb pom. Hais tias ntov tuaj ua nas nram no noj no. Ua nas noj. Peb ua nqaij nas noj. Nqaij nas xyaw lub txiv tsawb pas tas wb ntov lawm. Niam hluas, koj yuav saib no ces saib os, peb tab tom txhoov nas xyaw txiv tsawb pob tshiab no. Koj twb pw tsaug zog lawm tab sis ib pliag koj sawv koj los saib. Tsam no lawv tsaug zog yog. Koj lub foos roj yuav tas cas cig cig liab liab ntawd no. Txhoov tas ces tau ib tais no, xyaw qhiav zoov, xyaw txuj lom. Tsoo qej thiab. Ces muab kib kib ces mam li txhab me kua no ces mam rau txiv tsawb rau yom. Txhab me kua rau mam rau txiv tsawb. Cig liab no yog roj yuav tas los? Kuv qhia tias koj kaw na. Koj thaij kuv nrog Ntxawm ua. Los yog ib pliag ua siav mam rov qab thaij dua. Twb tsis muaj txiav tsis tau sib txuas na. Ua lub lauj kaub me ko los? Lub no puas txaus? No yog Ntxawm Zoov, no yog Ntxawm Siv Yis no. Ntxawm Zoov, Ntxawm Siv Yis. Ntawm no nkawd lub tsev os. Nkawd lub tsev zoo li no. Los no, qhov no yog uas, tus no yog niam hlob, niam hlob Vam Tsheej na, Maiv, koj tias kom thaij rau koj saib no. Tus no nws tus ntxhais, niam hlob Vam Tsheej ne. Maiv Lauj, ntxhais Maiv Lauj, Maiv Lauj kom thaij. Maiv Lauj Fab Kis. Ces hnub no koj ho tus tsev es koj tsis kom thaij Siv Yis no ces. Kuv yog nej txiv Yis os Maiv, laus laus lawm. Siv Yis no hais rau vauv nej paub no. Mus peb sib ncaim deb deb ces tsis sib pom, tam sim no peb cov niag txiv no los peb laus laus lawm Maiv, nej xyov nej noj cas nyob cas los peb tseem noj qab nyob zoo thiab os. Yog li no rau nej paub. Kuv thaij ib pliag kuv mus xa mus rau. Xa mus rau nws tom. Peb sawv daws nyias los laus nyias tas lauj, Maiv, xyov peb puas yuav sib ntsib li os, es muaj caij ces ho tuaj xyuas peb tim no thiab os. Peb los nco nco nej li tiam sis nyias nyob nyias ib qho ces yeej tsis tau tuaj xyuas nej li thiab, thov txim ntau thiab os. Qhov no yog uas koj txiv Siv Yim nkawd lub tsev na. Wb xub nte na, tus no yog wb tus ntxhais, tus yog tus ntxhais ntxawm, tus tub na. Nkawd lub tsev no ne, ces peb nyob teb chaws no ces zoo li no xwb. Tsis Nuj, los peb tau duab rau my cousin Luke. Nws xav xav saib nej, nws thaum twg tuaj mas nws hais tuaj mas nws quaj, quaj li quaj. Quaj li quaj, quaj li quaj. Tsis Nuj, come on. Take picture for my cousin in the France, far away. My cousin. Stay there. No yog wb tus tub xeeb ntxwv yau lawm. Ua loj loj li xwb, tub yau tib si loj. My cousin right there, look. My cousin. Hi. Hi lus Hmoob. Good. Tus no wb tus xeeb ntxwv yau tub ntxawg os. Wb tus tub, tus tub thiab. Nkawd tus thaum ncaim lawm ces nkawd, Siv Yim twb tsis tau yuav poj niam, tiam sis nkawd tus tub hlob, tus tub hlob, tus tub ntxawg. Tus tub hlob, tus no yog tus tub hlob tus tub thiab os, tsis yog wb tus tub lawm os. Xeeb ntxwv. Hais Andrew, get Andrew here. Andrew, where is Andrew go? Get Andrew over here. Wb ces tsis niam muaj Hmoob es tau ib tug nyuag tub ces nws yuav tau tus poj niam los tab sis mas nws ua tus poj niam thiab nkawd twb tsis nyob ua ke thiab me maiv. Ho tseg tau cov niag me nyuam xeeb ntxwv rau wb tu thiab os. Ces nyob rau teb chaws no los txom txom nyem thiab lawm, sib ntxeem sib ntxeem lawm nyob xwb os me maiv. Come on, Andrew, come here. Tus no yog wb tus tub xeeb ntxwv hlob, tus hlob, wb tus tub tus hlob. Siab siab puag saum ntuj. Txij Meskas nkaus. Say hi. Hais koj nyob zoo. Nyob zoo. Friends. This is my cousin. No yog, real cousin. Qhov no yog nws hu phauj no yom. Yeah. No, no, it's auntie. Phauj, phauj, auntie. Yog ib yam, ib yam Daisy no yom. Yog tias Maiv Lauj thiab Yees nkawd ib phaj. Lawv yog ua ib yam li Lina xwb mas, Maiv Lauj, Maiv Lauj thiab Lina nkawd yog viv ncaus. Ces tus no yog wb tus tub xeeb ntxwv hlob, nws siab siab, nyuam qhuav muaj 15 xyoo xwb. Nws siab tshaj rau fij muaj. Ho tus hlob liab tom no yog tus tub ntxawg. Tus tub ntxawg uas nws hu ua Tsim Nuj no ne. Tus no hu Tsim Nuj no, tus tom no hu ua Cim Teeb no. Cim Teeb. Nyob li no xwb, maiv, maiv, hais qhia nej paub li no na. Es ib pliag peb noj mov no ces mam li hu neb los nrog peb noj thiab. Es mam sib ntsib os. Li no na, mam sib ntsib, bye.